قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأفضل الصلاة وأكمل التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бугюн насигьатыбыз болажакъ, Аллагь буюрса, къылыкъны гьакъындан, къылыгъы арив болмакъны гьакъындан. وقال الله تعالى مثنيا على حبيبه وصفيه وأشرف خلقه محمد صلى الله عليه وسلم. Аллагьу Таала оьзюню пайхаммарын, гьабибин, досун сыпатлай туруп, уллулай туруп, сыйлай туруп макътагъан Къуранда Аллагьу Таала. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنك لعلى خلق عظيم. Сен, гьей пайхаммар, къылыкъланы лап да сыйлысы, лап оьр болгъан къылыкъланы есисен деп айтып, Аллагьу Таала Къуранда бизин пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны макътагъан. وعن عبد الله بن عمر بن العاص رضي الله عنهما قال: لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم فاحشا ولا متفحشا، وكان يقول: إن من خياركم أحسنكم أخلاقا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам эрши адам болмагъан, булай грубый адам да болмагъан деп айта. Халкъгъа да грубый сёйлемей болгъан. Дагъы да айтма да айта болгъан: сизин лап яхшыларыгъыз къылыгъыгъыз аривю деп айта болгъан. وعن أبي قلابة عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта болгъан: сизин бусурманланы лап да иманы камили оьзюню къылыгъы яхшысы ва агьлюсюне йымышакъ болгъаны деп айта, аривюдюр деп айта. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم بخياركم؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам асгьабалагъа къарап айтды деп айта: мен сизге хабарлаймы сизин лап яхшыларыгъызны гьакъындан деп айта. О заман асгьабалар айтды деп айта: айт, я Расулаллагь, гьай Аллагьны элчиси деп айтып айтгъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: أطولكم أعمارا وأحسنكم أخلاقا. Сизин оьмюрлеригиз уллусу ва къылыгъыз яхшысыдыр деп айтды. وعن جابر بن سمرة رضي الله عنهما قال: كنت في مجلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم. Биз Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан бирче биз мажлисде олтуруп тура эдик деп айта. Ва бизимден бирче Сумарат ва Абу Умамат да бар эди деп айта. فقال, о заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: إن الفحش والتفحش ليس من الإسلام. Грубыйлыкъ ислам динде тюгюлдюр деп айта. Ва инсанланы лап яхшылары ислам динини ичинде оланы къылыгъы яхшысыдыр деп айта. وعن عمير بن قتادة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، أي الصلاة أفضل؟ Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бир гиши гелип айтды деп айта: къайсы намаз сыйлы деп айтып. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: طول القنوت. Оьзюню ичинде магьдина, къунут деп айтады арапча, Аллагьумма агьдинаны охулагъан, шо узакъ охулагъан намаздыр деп айтды. О заман فقال: أي الصدقة أفضل؟ Къайсы садагъа сыйлы деп айтып сорагъан заманда, جهد المقل. Оьзюню малы аз буса да, амма садагъагъа гиришип, шо садагъа этмеге айланагъан адам деп айтды. قال: أي المؤمن أكمل إيمانا؟ Иманы къайсы бусурман адамны камил деп айтып сорагъан заманда айтды деп айта: أحسنهم خلقا, къылыгъы аривюдюр деп айтды. وقال صلى الله عليه وسلم، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: كرم المؤمن دينه. Бусурманны сыйлылыгъы оьзю дини булан бола. Дини нечакъы камил болгъан сайын, шону Аллагь янында сыйлылыгъы артадыр. ومروءته عقله. Оьзюню гьакъылы буса, оьзюню юрюшюне гёре боладыр. Нечик юрюй буса, шогъар гёре гьакъылына оьлченедир деп айта. وحسبه خلقه. Амма оьзюню къылыгъы арив болмакъ булан шо адамгъа багьа бериледир деп айта. وعن أبي ذر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: يا أبا ذر, гьей Абу Зар, Акъыллыкъ ёкъдур деп айта, ойлашып этмакъдан тюгюл эсе деп айта. Ай, ойлашып этеген затын, бир ойлашып, шуну этсе нечик бола деп айтып, шуну гьакъындан ойлашмакъдан къайры зат гьакъыллы тюгюлдюр деп айта. ولا ورع, Аллагьдан къоркъмакълыкъ да ёкъдур, гюнагьлардан сакъланмакълыкъ тюгюл эсе. ولا حسب كحسن الخلق. Къылыкъны арив болмакъ булан шо адамгъа да багьа бериледир деп айта. وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن من أحبكم أو وأقربكم مني مجلسا يوم القيامة أحسنكم أخلاقا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Сизин лап да бек магъа сюйкюмлю болгъанларыгъыз ва лап магъа ювукъ болгъанларыгъыз къыямат гюн болгъан заманда лап къылыгъы аривю, шолар лап ювукъ болажакъ деп айта магъа. Мен шоланы да бек сюежекмен», — деп айта. وخرج الطبراني بإسناده عن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу Гьурайратдан таба хабарланып геле. Бир гюн Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: «إن أحبكم إلي أحسنكم أخلاقا الموطئون أكنافا الذين يألفون ويؤلفون وإن بعضكم المشاؤون بالنميمة مفرقون بين الأحبة الملتمسون للبراء العيب». Лап да магъа сюйкюмлю болгъанларыгъыз, деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, сизин къылыгъыз аривюгюздюр деп айта. Ва халкъгъа яхшылыкъ этеген, халкъгъа кёмек этегенигиз. Ва дагъы да бир-биригизге гирип деп айта, гирип чыгъып, шолагъа къардашлыкъ юрютегенлер. Ва лап мени ачувландырагъаныгъыз, магъа бек, мен шо адамланы бек сюймегенлери, тилчиликни алып юрюйгенлер. Ва бир-бирин сюеген адамланы арасын айырагъанлар. Ва бир-бирин айыбын излеп, шоланы халкъгъа гёрсетмек учун излеп айланагъан адамлар деп айта. Шулардыр деп айта мени лап бек ачувландырагъан ва менден бек арек болагъан адамлар деп айта. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа бир сорады деп айта асгьабалар: عن أكثر ما يدخل الناس الجنة، فقال: تقوى الله وحسن الخلق. Гьей Аллагьны элчиси, къайсы амаллардыр женнетге адамланы, инсанланы кёп женнетге гийдиреген амаллар къайсылардыр деп айтып сорады деп айта. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды дей: «Аллагьдан къоркъмакъ ва къылыгъы арив болмакъдыр», — дей. Шу хасиятлар булан, шулар болмакъ булан адамланы женнетге лап кёп гирегенлер шу хасиятлар булан, Аллагьдан къоркъмакълыгъы булан бола.